Ɛn kɔ piɛl ala tëëkɛ mi go̱o̱rä dee lar kɛ kui̱ South Sudan. Kɛ mac ɛ ci waŋ pan. Mac ɛ ci dɔp pan kä South Sudan la ca lar guan ɣöö go̱o̱rkɛ min dɔp jɛ. Ca jek. South Sudan, jɛn this year cɛ waŋ kä diɔ̱k, I believe. Cɛn kac ni jɛ. Cɛ waŋ kä diɔ̱k. Mi guic kɔn ɛmɛni South Sudanese. Tëë mi dɛc Kuoth ɔ kä yɛ. Kiɛ kä kɔn diaal. So dee guic in guan ɣöö tɔ di do̱ci tëë kä Nuääri. But kɔn diaal kɔn ɛ 64. Dor 64 tëë mi dɛc Kuoth ɔ kä yɛ. Ŋän kɛn lɔcdä kɔn jiääk kɔ ŋa̱c jɛ ɛ do̱c Kuɔth. Naath mi ci kɛn cɛc la Kuoth ka päl la ci kɛn kɔn ben ni kä gaat Ithɛrɛl. La Kuoth ka päl ci kɛn ben nhiamdɛ kä bi kɛn soorɛ ben lar. South Sudan go̱o̱rɛ Kuoth. Cɛ pɛni kä leadership dɛ. Cu mɛn i̱ diaal te piny cikɛ pëël kɛn diaal kɔn diaal lät kɔn jiäk rɛy muɔ̱ɔ̱n. But Kuoth go̱o̱rɛ ɣöö bi kɔn luny cok nikɛ. Banɛ jɛ ben jiök i̱ sorry. Mɛ dɔ̱diɛn mɛn do̱c Kuoth wec kɛ jɛ jɛ nɛnɛ. Gaarɛ ɛn cuc kɛn jɔk wec. Tin diaal ci waŋ kɛ thukni. Nɔŋ thil ram ci mëë jiɛɛn ɛ bɔk kä UNMISS bɛ kä nööŋ kuän. Thilɛ mi cam kɛ kɛn thilɛ kɛ wa̱a̱ri. Kueny kɛn wathakɛ ni. Lakin wa go̱o̱ri ŋuak jɛ wec bi kɛn kulɛ cam guɔth ya ŋuak wec yak thi̱n. Te ti kɛ dee dee lɔc Kuɔth tɛth kɛ. Ji̱ South Sudan go̱o̱r kɛn Kuoth. Kuoth Nhial jɛn tekɛ mac ɛmɔɔni. Leadership Salva Kiir Mayardit cɛ pɛn. Kuoth ci lɔcdɛ cɛ waŋ. Ci lɔcdɛ tuul kɛ South Sudan. Kɛ South Sudan thil mi gɔaa mi la̱t kɛ thi̱n. Nowadays. La̱t kɛ ciɛŋ läärä thi̱n. Kɔn diaal canɛ pɛn ɛ ciɛk. Ɛn ni kɛn i̱ pal Kuoth bäni i̱ pɛn ɛ ciɛk kɔn diaal canɛ pil. Cu rɔ guic ji̱n ɣöö ram ra loc piny gua̱a̱th mɔni, but Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Bɛ nɛy tin luɔth kɛ jɛ bɛ kɛ dhil gaŋ kɛ thuɔ̱k. Duundɛ ram mi ciɛ luth bɛ nyuɔ̱th ɣöö ɣän ŋa. Garɛni gua̱nikiɛn wiee kɛn piny. Gua̱nikiɛn kɛn wiee rimkiɛn. Ciɛ wi̱c mi dee gɔaa. Jubɛ South Sudan ciɛ wi̱c mi dee gɔaa nɛy te Nuɛɛri a näk thi̱n kɛ 2013. Riɛmdiɛn ŋuɔ̱t wiee. Kɛ gaatkiɛn ka cu jɛ wecni kä ci kua̱r cam li̱eek kɛn rɔ̱kiɛn kɛ jiääc ti di̱t. Ji̱ South Sudan go̱o̱r yɛn Kuoth. I believe bɛ yɛn wädun bi yɛn ca this time. Ŋän cieŋ ba ŋä nyir, but ŋa̱c jɛn ɛmɛn ɛ tet Kuɔth. Kä lɔcdä kɔn jiäk pan ɛ tet Kuɔth. Kɛ naath mi liak yɛn rɔ̱kun kä tëë ni di cuc. Kui̱c ɛmɛni ci Kuoth lɔcdä tɛth, ci Kuoth lɔcdä tɛth. Kuoth ci lɔcdä tɛth kɛ ciaŋ dueeri. Ciaŋ dueeri jɛn duac kɛ Sodom kɛnɛ Gomorrah. Ciaŋ dueeri dan kɔn South Sudanese cɛ di̱t ɛ cɛ ban. Please banɛ kä Kuoth Nhial. Canɛ kɔc luac Kuɔth Nhial canɛ jɛ läŋ kɛ kui̱ do̱ran. But mi thilɛ kuäär mi tekɛ ŋi̱th ci wä ca tiɛk kɛ mal. Do̱ŋ kuäär mi tekɛ ŋi̱th derɛ ŋa̱c in ɣöö nɛmɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. So kuäär mal Kuoth in diaal.